Good morning, viewers. Hope kuri ase apni khan sob bhal thakibo. Aji bi notun update te apni khan sob ke welcome kuri dia ase. Channel te notun manu para sai ase koile tu subscribe kuri dibi, aro bhal lagise koile tu like, share, comments bi kuri dibi. So aji morning laga update tu shuru kuro. Nagaland State Government para tu hoile Phek village tu hoise koile tu Nagaland State bitor laga ekta green village ase koina officially recognize kura la tu thakise. Etu laga khushi pai na Nagaland State Government para tu hoile Phek Village Council te LED bulb, tube light aro street light khan dia la thakise koina eneka ase. Etu laga opor te khushi pai na Phek Village Council khan para bi tu hoile tai khan jaga laga MLA Kuzholuzo Nienu aro Minister KG Kenye tai jun laga opor te khushi pa laga kotha ena janai dia la tu thakise. Green village ena koise koile tu janibo nimite koi dia ase ki etu jaga tu hoile iman polluted nathaka, simple term para tu hoile etu jaga tu hoise koile tu olop sapha saphi thaka, nohoile tu letra petra nathaka laga jaga ekta ase koina Phek village te ena consider kura laga tu thakise. Hoile bi kita overall te saise koile tu Asia jaga te tu hoile Nagaland State bitor laga Khonoma village etu ke green village ase koina consider kure, aro Khonoma village te hoise koile tu Asia laga first ever green village ase koina ena consider kure. Etia tu hoise koile tu etu Phek village koa tu hoile alag country para nohoile tu alag India para consider kurise nohoile tu recognize kurise koa laga nohoi na, Nagaland State Government para nohoile tu Nagaland Government para recognize kurise koa laga ekta ase. Hoile bi etu tu hoile Phek Village Council aro Phek village te thaka manu khan karne ekta dangor achievement ase. Kile koile tu Nagaland State bitor te iman bosti ase nohoile tu iman bishi jaga thaka bitor te Phek village tu hoile Nagaland State laga ekta green village ase koina recognize kura la tu thakise. So etu laga opor te moikhan laga channel side para bi ekdam dangor achievement laga opor te khushi pa laga kotha ena janai dia ase. Congress leader Pawan Khera para tu hoile Prime Minister Modi aro BJP party khan ke attack kurina kotha kura tu thakise. PM Modi para 2014 te campaign aro rally kuri thaka time te tai para koa thakise ki India laga Prime Minister tai hoise koile tu corruption laga poisa tu hoile tai para bi nakhabo aro manu ke bi khabole nadibo koina ena kotha kurina campaign aro rally kurina thaka tu dikhibole parise. So etu laga opor te reference kurina Pawan Khera para tu koa ase ki etu kotha tu hoile etu 2014 te koi dia tu mistake ase, hoile bi etu kotha laga correct tu ki ase ena koise koile tu etia tu hoile PM Modi para lead kura minister khan para tu kobo lage ki etia tu hoise koile tu tai para bi kitab napuribo aro manu khan ke bi kitab puribole nadibo koina ena kotha kuribo lage koina ena koa ase. Aro Pawan Khera para tu koa thakise ki manu khan jai na social media te hobi nohoile tu alag news platform aro alag press conference khan kura time te BJP laga minister nohoile tu BJP laga MLA leaders khan para NEET question paper leak kuri dia laga opor te nohoile tu CBSE laga answer script olta polta kuri dia laga opor te Education Minister Dharmendra Pradhan tai laga opor te tai laga against te kun para bi kotha kuri na ase na nai check kuribi koina ena koa tu thakise. Tai para koa ase ki alag BJP leaders nohoile tu minister khan para Education Minister laga opor te kotha kuri na ase nohoile tu question raise kuri na ase koile tu Congress party khan para bi etu tu accept kuribo koina ena koa tu thakise. Aro Pawan Khera para tu koa thakise ki Prime Minister Modi para lead kura government para tu hoile India laga education system te iman important nadi aro India bitor te thaka student khan ke tu hoile bishi thokai dia ase nohoile tu bishi betrayal kuri dia ase etu laga government para tu koina ena koa tu thakise. Etu laga opor te proof kurina Pawan Khera para tu koa thakise ki BJP government na aha age te 2013 aro 14 major te Congress para lead kura alliance party khan para government form hoina thaka time te Union budget bana time te etu laga 4.77% tu hoile education sector te thalibo nimite tai khan para ena banai thakise koina ena koa ase. Hoile bi etia laga NDA government para Union budget bana laga education sector te kiman dali na ase koile tu 2.50% hi dali na ase koina ena koa la tu thakise. Union budget bana tu ki ase ena koise koile tu moi puila time te bi update kurina thakise. Etu tu hoise koile tu ek saal bitor te poisa kiman phelabo aro kote phelabo koina Union budget ena banai aro iman poisa etu jaga te phelabo koa laga tu hoile tai khan para likhi dina ena pass kuri dina thake central government para. So etu laga opor te tai khan para 100% ena kure, etu laga percentage hisab te bhag kurina kure. Etu laga tu hoile education sector te tu hoise koile tu out of 100% laga khali 2.50% ekla education sector te dhalo nimite union budget te banai dina ase koina ena koa ase. So etu tu hoishe koile tu 2013 aro 14 major te Congress party para lead kura alliance para rule kura time te hoile etu nisna time te 4.77% tu hoile education sector te dhalo nimite tai khan para banai thakise koina ena koishe. So etu para tu hoile Prime Minister Modi para lead kura government para India laga education sector nohoile tu education system te kiman important nadia ase koa tu hoile dikhibole pari ase koina ena koa tu thakishe. Assam state para ekdam shocking update aro ekta ahi ase ki 12 years old maiki tu hoile 6 months, 6 moina pregnant hoi ja la paise koina ena koa ase. Etu laga opor te etu maiki laga family khan para tu hoile etu maiki ke huda hudi kura time te etu 12 years old maiki para tu hoile tai laga opor te ki ki hoise koa laga kotha kura time te pura shocking hoi ja la tu thakishe. Etu 12 years old maiki para tu koa thakishe ki tai laga opor te bishi manu jama kurina sexually abuse kurishe aro physically morai do nimite bi threatening kura thakishe koina ena koa ase. Matlab etu maiki para tu koa ase ki tai laga opor te manu khan bishi jama kurina jubujusti para bia kam kuri dise aro etu laga opor te manu ke koi dise koile tu tai ke morai do nimite bi dhamki dia thakishe koina ena koa ase. So etu laga opor te etu maiki laga family khan para tu hoile Assam police te complaint file kura thakishe. So etu karne Assam state police khan para tu hoile etu maiki laga opor te bia kam kura aro tai laga opor te morai do nimite dhamki dia laga opor te chuita manu ke arrest kuri dina ase koina ena koa ase. Aro report pa hisab te etu chuita manu major laga duita manu tu hoile minor mota thakishe koina ena koa ase. Matlab 18 years para below mota thakishe koina ena koa ase. Aro char jon tu hoile dangor manu thakishe koishe. Aro etu char jon tu hoishe koile tu police laga custody te loi jaina ase koina ena koa ase. Police khan para koa hisab te etu chui jon manu para tu hoile etu 12 years old maiki bacha tai laga ama baba tu hoile alag jaga te jai jaina thakishe koina ena koa ase. So etu laga advantage loina tai khan para tu hoile etu maiki ke ek bar dui bar ekla nohoina bishi bar ena sexually abuse kurishe nohoile tu bia kam kuri dishe koina ena koa ase. Aro etu 12 years old maiki laga medical examination kura piche te Assam laga police para koa hisab te etu maiki 12 years hoa bi tu hoile February moina te hua la thakishe koina ena koa ase. Matlab 2026 February moina te tai 12 years hoishe koishe, hoile bi tai pregnant hua tu hoile 6 months hoi jaina thakishe koishe. Matlab tai tu hoile 11 years hoina thaka time te tai ke manu khan para bia kam kurina ena pregnant kuri dia thakishe koina ena koa ase. Police para tu koi ase ki etu charta dangor manu etu khan tu hoile khali chokra khan ekla nohoina bishi bura khan thakishe koina ena koa ase. Ekjon tu hoile 59 years old thakishe koishe, aro ekjon tu 50 years thakishe koishe, ekjon tu 52 thakishe koishe, aro ekjon tu hoile 32 years old manu khan hi thakishe koina ena koa ase. Matlab 11 years old maiki bacha ekta ke 50 years pra opor te hoi ja bura khan pra bia kam kuri dia laga ekta thakishe koina ena koa ase. So ita tu hoile etu 12 years old maiki bacha tu hoile Assam state government pra run kura shelter home te bohina ase koishe, aro tai tu medical treatment loi ase aro counseling loi ase koina ena koa ase. Nagaland state bitor te 2027 te census kuribo koa laga opor te Nagaland state government pra tu hoile 6000 pra bi opor te officials khan tu hoile etu census kura ke patai dibole ase koina ena koa ase. Matlab etu census kuribo nimite 6000 pra bi opor officials tu kam kuribole ase koina ena koa ase. Etu laga opor te the Directorate of Census Operation Nagaland etu khan pra tu hoile Nagaland bitor te thaka manu khan ke request kura thakishe ki etu census kuribo nimite kun kun officials khan patai dibole ase etu khan logote cooperate kuribi, matlab etu khan pra ki kotha koi ase manibi aro etu census kura ke part lobo nimite koshish kuribi koina Nagaland state bitor te thaka manu khan ke tai khan pra ena request kura tu thakishe. Dimapur laga police khan pra tu hoile ita Dimapur city bitor te nohoile tu Chumu laga jaga bitor te berao nimite gari khan laga fixed limit tu hoile aro notun banai dishe koina ena koa ase. Commissioners of Police etu khan pra tu koi ase ki Dimapur te NH 29 Zion Hospital Junction pra jai ja Chumukedima tak tu hoile gari tu hoishe koile tu 50 kilometer per hour limit thakibo lage koina ena koi ase. Aro bi tu hoishe koile tu Dimapur city bitor te, matlab Dimapur laga bitor te tu hoile 30 kilometer per hour gari laga speed limit thakibo lage koina ena koi ase. Aro tu hoishe koile tu NH 29 four lane etu tu hoile Khusai Bill pra ja Patkai aro Seithekema etu jaga te jai ja laga four lane te toh hoile 80 kilometer per hour speed limit thakibo lage koina ena koi ase. Aro tai khan pra toh order kuri ase ki alag heavy vehicles, matlab truck aro dangor dangor gari Tata khan toh hoishe koile toh National Highway laga side te khara nokuribo lage, nohoile toh parking nokuribo lage koina ena koi ase. Aro etu notun order toh hoishe koile toh June 1 pra shuru kurina jaina ase koina ena koa ase. India laga oil industry khan pra toh hoile June 1 te announce kura thakise ki India bitor te commercial LPG laga dam toh hoile 42 rupees pra aro uthai dise koina ena koa ase. Commercial LPG koishe koile toh hotel aro restaurant khan ke use kura wala cooking gas etu ke koa ase. Hoile bi tai khan pra toh koi ase ki ghor bitor te use kura, kitchen te use kura cooking gas laga dam toh hoile uthai dia nai koina ena koa ase. Tai khan pra toh koi ase ki aro bi ekta chutu cylinder, 5 kg laga cylinder, etu laga dam bi 11 rupees pra aro uthai dise koina ena koa ase. Etu koa piche te apni khan nabhabi lobi ki kitchen te use kura LPG nohoile toh cooking gas laga dam toh uthai dia nai. So etu pra toh hoile moikhan ke toh eku effect nohobo naki ena nabhabi lobi. Kile koile toh eta hotel aro restaurant khan laga LPG nohoile toh commercial LPG laga dam uthi jaise koile toh hotel aro restaurant khan pra moikhan pra ki saman kini na khai etu laga dam bi toh hoile ena uthi jabole ase. So etu pra toh hoile commercial LPG laga dam uthi jaile bi public khan he dukh pabole ase, nohoile toh cooking gas nohoile toh kitchen bitor te use kura gas laga dam uthi jaile bi toh hoile public khan he dukh pabole laga ekta ase. Nagaland Chief Minister Neiphiu Rio pra toh hoile June 1 te eta bi Nagaland bitor te panchta MLA toh hoishe koile toh alag alag department laga bitor te advisor karne appoint kuri dise koina ena koa ase. So etu panchta MLA mili na toh hoile eta Nagaland state laga cabinet toh hoile 29 hoi jaise koina ena koa ase. Advisor karne alag alag department te appoint kuri dise, matlab etu khan toh hoile kuntu department te komjor hoina ase etu khan ke advice kuro nimite nohoile toh etu department aro bhal pra jai jabo nimite alag alag department te ena add kuri dia ase koina ena koa ase. Recently India te IPL khili na RCB, Royal Challenger Bengaluru, etu khan pra jita la toh thakise. Etu jita piche te RCB laga fans khan pra celebration kura toh hoile ekdam high level te nohoile toh ekdam celebrate kurina bishi ki ki bia kuri dia la toh thakise. Etu celebration laga video toh hoile social media te bishi viral kurina jai ase. So etu video apni khan ke dekhai di ase. Apni khan pra itya laga video te dikhi thakibo ki manu khan toh hoishe koile toh gari laga opor te uthi na celebrate kurina gari khan bia kuri dina nohoile toh alag ki ki saman khan rasta osor laga ki ki saman khan bia kuri dina thaka toh dikhibole parishe. So etu laga opor te Andhra Pradesh Kurnool laga police khan pra toh hoile Monday rati te 18 manu ke arrest kuri loishe koina ena koa ase. Tai khan toh hoishe koile toh etu RCB pra IPL toh jitise koina celebrate kurina toh hoile ki ki saman khan bishi bia kuri dise koina ena koi ase. Police khan pra aro koi ase ki etu 18 ekla nohoina aro bi thakibole ase koina investigate kuri ase, nohoile toh tai khan pra aro bi alag manu khan ke bisari ase koina ena koishe. Tamil Nadu state laga BJP party khan karne ekdam bia khobor ekta ase. Etu toh hoishe koile toh Tamil Nadu state laga BJP leader Annamalai tai toh hoile BJP party chari dibo nimite decide kuri loishe koina ena koa ase. Etu toh BJP party khan karne ki dangor kotha ase nohoile toh kile etu toh hoile BJP party khan karne ekta bia khobor ase ena koishe koile toh par hoi ja time te BJP IT cell khan pra toh koi thakise ki etu Annamalai toh hoishe koile toh ahibole laga BJP laga aro Prime Minister hobole ase koina ena kotha kuri thakise. Matlab Prime Minister hobole ase koina kotha kuri thaka manu toh hoile BJP hi chari na jai jabole ase koina ena koa ase. Sources pa koa hisab te Annamalai toh hoile BJP pra olai ja piche te aro Tamil Nadu state te notun political party create kuro nimite, launch kuro nimite kotha kuri ase koina ena koa ase. Hoile bi itya tak etu laga opor te eku confirmation kurina nai. Annamalai pra toh koa thakise ki etu notun party create kuribole laga opor te toh hoile tai pra 2 days, 3 days hua piche te tai pra etu laga opor te confirmation kuri dibo koina ena koa toh thakise. West Bengal laga former Chief Minister Mamata Banerjee para tu koa thakise ki West Bengal state bitor te thaka Trinamool Congress etu laga leaders MLA khan ke tu hoile West Bengal state government para dhamki di ase aro police khan para tu hoile etu TMC laga MLA khan ke berabole nadina rokhai ase koina ena allegation lagai dia la tu dikhise. Etu tu kile ena koise koile tu 1st June te TMC laga MLA khan tu hoile Mamata Banerjee laga ghor te aina dangor meeting ekta lobole thakise, hoile bi etu time te hoile bishi bhag MLA aha nai koina ena koa ase. Etu para tu hoile etu meeting bi cancel kuri dise koina ena koa ase. Etu piche te Mamata Banerjee para tu koa thakise ki etu meeting te TMC laga MLA khan na aha tu hoile tai khan para na ahibo koina na aha nohoi, hoile bi etu khan tu hoise koile tu police khan para nohole tu government para dhamki di ase koina ena koa ase. Aro Mamata Banerjee para tu koa thakise ki Kolkata te jaina tai tu hoile rasta te boina protest kuribole ase koina ena koa ase. Tai para koise ki etu protest kura time te mic khan nohole tu alag eku nalage, hoile bi tai tu hoile mati te bohina hi protest tu kuribole ase koina ena koise. Aro etu laga opor te tai para alag party leaders khan ke bi protest te ahibi koina kotha kura thakise. Tai para koise ki etu time te kun bi aha nai koile bi tai ekla hoile bi mati te nohole tu rasta te boina protest kuribo koina ena koa tu thakise. Aro tai para tu hoise koile tu West Bengal government aro West Bengal state laga police khan ke bi challenge kura thakise ki tai ke arrest kuribole pari ase koile tu arrest kuri lobi koina ena koa tu thakise. Tai para koise ki tai para report pa hisab te TMC laga workers etia tak 10,000 para bi opor manu ke arrest kuri loise aro dhamki di ase koa laga khobor bi huni loise koina ena koise. আপনারা যদি গ্রেপ্তার করেন, করুন। আমার তো প্রায় 10,000 ছেলে মেয়ে গ্রেপ্তার হয়ে আছে শুনেছি আমি। আরও থ্রেট আছে সবার। Karnataka state laga Bengaluru jaga para ekta video social media te bishi viral hua dikhibole pari ase. Etu ke tu hoise koile tu ekjon manu tu hoile rasta laga middle te aina buhi jaina protest kurina thaka tu dikhibole pari ase. Kile koile tu etu rasta te tu hoise koile tu Karnataka laga governor ahibole ase koina traffic rokhai dia la tu thakise. So etu laga opor te etu manu para tu hoile tai laga maiki tu hoise koile tu gari te pregnant hoi jaina bohina ase aro tai tu hoile hospital te deliver kuribo nimite loi jabole ase koina protest kura tu thakise. ಬೇರೆ ಕೆಲಸ ಮಾಡ್ಬೇಕಾ? ನಮ್ಮ wife pregnant ಇದೆ. ನಮ್ಮ wife pregnant ಇದೆ. ನೀವು ನಮ್ಮ ವೆಹಿಕಲ್ signal stop ಮಾಡಿದ್ದೀರಾ. ಗವರ್ನರ್ HAL ಇಂದ ಆಚೆನೂ ಬಂದಿಲ್ಲ, ಇಲ್ಲೇ ಸಿಗ್ನಲ್ ಅಲ್ಲಿ ಇದೆ ಗಾಡಿ. Hoile bi olop time piche te etu manu ke tu hoile traffic police khan para hatai dise aro etu piche te etu rasta te Karnataka state laga governor tu berabole dise koina ena koa ase. Etu laga opor te social media te bishi debate chuli ase, kile koile tu VIP laga gari khan bera karne nohole tu important minister laga gari khan berai ase koina etu nisa dukh pa manu ke bi traffic para rokhai na rakhibo niki koina ena debate chuli na thaka tu dikhibole pari ase. Tamil Nadu state laga Chief Minister C Joseph Vijay tu hoile Tamil Nadu state laga Tiruchi East etu jaga laga voters khan ke thank you kobo nimite public meeting organize kurina thaka time te tate tai para koa thakise ki Tamil Nadu state laga TVK para lead kura government tu hoile sob manu karne bhal government ekta hobole ase koina ena koa la tu thakise. Tai para koise ki TVK government para tu hoile kun logote bi compromise nukuribole ase aro tai khan tu hoise koile tu sob manu logote equally treat kuribo, kuntu ke bi discrimination nukuribole ase koina ena koa tu thakise. Aro tai para koa ase ki Tamil Nadu state bitor te thaka nodi laga rights bi tu hoise koile tu sob manu ke sharing kura thakibole ase koina ena koise. Aro tai para promise kura thakise ki Tamil Nadu state tu hoile corruption free government banai dibo koina ena koise. Tai para koise ki etu tu hoile ekta magic nohoi ki achanak para etu corruption free state tu banabole naparibo, hoile bi aste aste para tai para Tamil Nadu state tu hoile corruption free government banai dibole ase koina ena koise. Tai para koa thakise ki etia tu hoise koile tu tai ke tu hoile alag kam nohole tu alag job eku nai, etia tu hoile Tamil Nadu state bitor te thaka manu khan tai khan karne hi kam kuribole ase koina ena koa tu thakise. Tai laga government para ki ki kam tu kuribole ase etu tu hoise koile tu Tamil Nadu state laga nohole tu Central India laga constitution hisab te kam tu kuribole ase koina ena koise. Tamil Nadu state laga TVK, Tamilaga Vettri Kazhagam, etu laga supporters khan major te cricket khila time te jhagara urai na tai khan major laga ekjon 25 years old mota manu ke toh hoile ekta group pra bishi bia pra mari dise koise. Etu mari dia piche te tai toh hoile hospital te admit kurina rakha toh hoile June 1 te muri jaise koina ena koa ase. Etu toh hoise koile toh ekta murder case ase koina ena koi ase. Etu laga opor te Tamil Nadu state laga police khan pra toh hoile chuita manu ke already arrest kuri dina ase koina ena koa ase. West Bengal state te Kolkata te Argentina superstar Lionel Messi laga 70 feet pra bi lamba statue ekta banai dina thakise. Etu toh hoise koile toh recently etu statue toh giri jabole hua karne nohoile toh etu te crack hoi jaise koina etu statue toh jua kali 2nd June te West Bengal state te Kolkata te Argentina superstar Lionel Messi laga 70 feet pra bi lamba statue ekta banai dina thakise. Etu toh hoise koile toh recently etu statue toh giri jabole hua karne nohoile toh etu te crack hoi jaise koina etu statue toh jua kali 2nd June te olai dise koina ena koa ase. Etu olai dia laga opor te Lionel Messi laga fans khan pra toh hoile bishi bia laga nohoile toh criticize kura dikhibole parise. So aji laga update toh iman tak. So please like, share, comments and don't forget to subscribe my channel. Stay safe, take care and meet you guys in next video. Thank you.